Фӏэхъус гуапэ фызох, адыгэ лъэпкъ. Нобэ мы джэгур зэрыфщӏэщи, къызэдгъэпэщар Мурат Абыдэ щыщ. Сэбэп дыхуэхъуну, сымаджэм теухуауэ мис абы къызэхуэтхьэсыну ара. Нобэ хэт къекӏуэлӏами, дэӏэпыкъуами икӏи, хэт сом хилъхьами, хэт лъэбакъуэ ичами икӏи, псоми фыпсэу жыдоӏэ. Сегодня я приехала в гости в Кабардино-Балкарию, побывала на джэгу. Мне очень понравились танцы, э, дружеская атмосфера, все друг друга поддерживают. Атӏэ си гуапэу нобэ сыкърихьэлӏащ мис адыгэ джэгу жыхуиӏэ зэхэшэм, щӏалэгъуалэхэм мис ӏэфӏу, дахэу, екӏуу ягъэджэгуащ. Ар щекӏуэкӏыжа сабий цӏыкӏуми теухуауэ си гуапэу узыншагъэ быдэ иӏэну, и узыншагъэ зэтеувэжыну, гъащӏэ дахэ, насып дахэ цӏыкӏуми Тхьэм къригъэгъащӏэ. Ину берычэт бесын псоми жыдоӏэ мы ӏуэхур зыгъэдэхар, зыгъэлъэпӏар, гъащӏэ дахэ, насып дахэ псоми Тхьэм къарит. Псоми сэлам гуапэ нывызох. Си гуапэу нобэ адыгэ джэгум сыкъэкӏуащ. Ӏуэхур дахэу йокӏуэкӏ. Сигу ирихьа иджыри сыкъэкӏуэну си гугъэщи, Алыхьым мис мы ӏуэхур кърахьэжьар щӏалэгъуалэ къезыхьэжьахэм къехъулӏэн Алыхьым ищӏ. Мис мыуэдэу ди адыгэ джэгухэр, ди къафэхэр ди щӏалэгъуалэм ящымыгъупщу, тщымыгъупщу дунейм куэдрэ Тхьэм тригъэт. Адыгэ уей-уей! Уей-уей! Узыншэ ухъу!